Lungdam hi, i vekpi in a nuamin tu kik ni. Tuni Pasian in ah i vek khempeuh thupha hong pia in ah biakinn sungah, ama biakinn sungah ama nopsaknate hong pia in ah Pasian min en phatin, ama minthan na dia en phatin, en nuamsa mahmah cih pen Pasian thuphate lakah lian mahmah hi. Halleluiah. Tuni ni thupi mahmah khat hi a, dena kigensa mah bangin ah high school diploma gualzawhna lungdam kohna inn li bangin a nei hi in ah, hunpi khit ciangin ah zong vai thupi mahmah i neih to lai a, tuni kikhopna pen a pat a pat a tawp dong nuamto semsem ding hi cih zong upna tawh i pulak phapha a. Tua khit tak ciangin ah tuni in ah hiah Khazih sungah sanggamte honkhat kong muh manin zong nakpi takin ah ka angtang a ka lungdam mahmah in ah, tuni pen hiah bulletin gelhten zong hunpi a masa lamah hong gelh, hong khak zong bulletin gelhte tua ka lungdam sawnsawn in. Bulletin gelhte pen amau a gelh hun uh a kipan a kikhawm hi pah e maw? I kikhop tan ding khempeuh amau i khuak sungah om in, amau i ki-apna sungah om in. Tua hi in ah, boihlop ni ahih hangin ah, boihlopna bek bulphuh lo in ah, cih khat ka lungsim sungah Pasian thu gen dan ding ka khensa ta. Boihlawmte zong pha ding, a kikhawm mi khempeuh zong pha ding. Tua khit tak ciangin ah online, offline a za ngai mi khempeuh a dingin ah tuni Pasian thu, thuhilhna lam, kihanthotna lam, kithapiakna ahi lo. Ci mai ni, kithuhilhna lam in ah preaching gen dingin ah ka lungsim ah kong kigin dan hi. Tua hi in ah, Lai Siangtho mun khat kong sim dih a, thulu dingin ah, Kha Siangtho sungah suahtakna, Liberty in the Holy Spirit, cih tua gen dingin ah ka lungsim sungah om in. Korin nihna a lian 3 a neu 16 panin ah 17na sim in ah Pasian thu ngaikhawm ni. Korin nihna a lian 3 a neu 16 panin ah 17. Ahi zongin Lai Siangtho in Topa mai-ah Mosi a pai ciangin a kiliahna puan a lakhia hi. A cih mah bangin Topa lamah mi khatpeuh a kihei ciangin a liahpuan kilakhia hi. Hih lai munah Topa a cih pen Kha Siangtho hi a, Topa Kha Siangtho a omna mun peuhpeuh ah suahtakna a om hi. I Lai Siangtho simna a za ngai mimal khat ciat adingin Topan thakin thupha hong piaksak ta hen. Thu masa in ah, tuni a boihla teng ahi zongin, a innkuanpih nu le pa khempeuh pen ka theih mahmah, ka tel mahmah vivete hi in ah, Pasian a zahtak mahmahte hi a, nakpi takin ah ka lungdampihna le ka kisaktheihna ka gen masa nuam hi. Tua teng pen amau a dingin ah diakin ka gen hi hen la. Tuni thu bangci gen sawm ka hiam cih leh, Kha Siangtho sungah suahtakna. Liberty cih pen US gamah a teng mi khempeuh in ah a za lo kuamah om lo ding hi hang, a Mang lai in zong. Bang hang hiam cih leh New York gamah, New York khuapi gei-a, tuipi gei-ah ci mai ni ei, tuipi dawkah Liberty Statue gol mahmah numei khat in ah gualzawhna meivak a lianpi khat om in, New York a tung khempeuh mu ding hi hang. Tua zong tawm cili khat gen ding hi hang. Tua khit tak ciang US gam thu tampi tak gen sawm ka hi ve, tuni in ah ka gen tantan. Bang hang hiam cih leh suahtakna, gam khat sungah i om tak ciang suahtakna tuamtuamte ka gen nopna bang hiam cih leh Kha Siangtho sungah suahtakna gen nuam ka hi nan tua kitel theihna ding inah US gam i suahtakna tawm khat gen ding ka lungsim sung om hi. Inah tua khit tak ciang inah high school zawh ma a lawmngaih a neih nei kei zaw leng hoih zaw cih zong tua zong gen nuam ing. High school zo nai lo, boyfriend, girlfriend neih lo hoih zaw cih zong gen nuam ing. Tua tak ciang inah Kha Siangtho sungah suahtakna tawh cih bang dan inah i thukhup ding hi hang. US gam sungah, US gam sung i cih pen tulaitak state 50 bang om hi, i vekin i theihsa hi. 1776 July kha ni 4 ni inah independence, the Great Britain te khut sung pan inah hong la uh inah tua pen Revolution War kici inah, Revolution War le Civil War pen kitheikhial kha zel in, Revolution War cih tak ciang inah state 13 in nasia tak inah suahtakna ding inah a na do uh, tua pen Revolution War kici hi. In 1400 le cih kim lai inah kong gamla pan mahmah hang ka thugen pen sawt het lo didan hanciam ning maw. 1500 ma deuh inah hih gam hong kiphut hi. Gam hong kiphut inah America gam hong kici ci ziau ni ei. Tua khit tak ciang inah gam khat peuhpeuh pan hih gam hoih zaw hi, nuntakna dingin hoih hi, a gam leitang mahmah nopci hi, ci inah mun tuamtuam pan inah gam a kibel veve sung pan England gam pan inah the Anglican Puritan a kicite, tua pen pawlpi nam khat dan hi inah, RC zong hi lo, Protestant sung pan inah Puritan a kici, amau le amau a siangtho mahmah kingaihsun, amau le amau biakna mi mahmah a kingaihsun, amau le amau hi a kisa mahmah honkhatte hong tung uh inah, hong tun tak ciang inah tulaitaka US gam nuntak zia, US gam pildan, US gam i standard i cih pen tua mite sung pana a kituh khu hi kici leng kikhial lo hi. Tua teng pen the New England Colonies zong kici inah state guk pha uh hi. Rhode Island ahi zong, Connecticut ahi zong inah, Massachusetts ahi zong inah, New Hampshire, Vermont le Maine, hih state guk teng pen New England Colonies kici hi. Bang hangah hih state guk teng thupi mahmah hiam cih leh, dena ka cih mah bang inah England gam tuamtuam pan inah hong paikhia uh inah, hih gam ah suak taktak inah om inah, pilna thupi sak inah, nuntak dan biakna thupi sak inah, Pasian in thupha hong piakna sungah pilna zong kihel hi, hauhna zong kihel hi, nuntak siamna zong kihel hi cih bulphuh ngiat inah hong kalsuan phadeuhte uh hi inah, hih state guk sungate pen a tamzaw Mikangte hi. Tuni dong inah amau paute pen a dang accent-te sang inah manlang zaw deuh inah, hih state guk sunga Mangpaute hoihtaka kam i khiat thei a, i let ziauziau thei leh, a kile amau pau i tel mahmah le Mangpau kisiam mahmah cin zong kingaihsun thei hi. US tangthu i gen tak ciang, hih state gukte thu thei lo phamawh a, tua khit ciang state 13te thu thei lo phamawh inah, tua ciang state 50te thu thei lo phamawh hi. Bang a hih state gukte i thu hong gen masa ka hiam cih leh, US gam pen 1500 ma deuh inah gam kiphut hi inah, 1490 le cih kim pawl ah kiphut hi inah, sang om pak lo hi. Sang nei zo pak lo uh hi. A diakdiak inah South America lamte bangin education thupi sak lo inah, mipi in public school thupi sak lo hi. A pawlpi a ka gensiatna le ka mindaisakna hi kei inah, sanggam RC, a tamzaw sanggam RC te pian vive hi inah, amau mipi a ding inah lai kisam lo hi. Bang hang hiam cih leh, lai kisapna pen biakna i kimakaih dan ding ciang hi lel ahih man inah, Lai Siangtho i sim ding lah popte inah hoihtakin hong vaihawmsak ahih man inah, biakna makai a lianteng inah a theihna le pha zo ci inah, South America lamte inah public education pen tua zahpi in ah thupi sak lo hi. Tua hun lai-in ka cihna maw. Myo America tak ciangin ah hih North America tak ciangin ah 1635 kum kim pawl tak ciangin ah a masa penpen public school pen koi ah om hiam cih leh Boston ah om in ah tua zong Latin school hong hi lai hi. In den ah state guk, New England colonies a kici state guk sung panin ah Massachusetts khuapi ahi Boston ah 1635 April kha ni 23 ni-in ah public school a masa penpen US gambup a dingin ah hong kihong hi. Hong kihong in ah, den ah ka cih mah bangin ah South America sangin ah North America te in ah nakpi takin ah public school thupi sak zaw uh hi. Ahi zongin mipi a dingin om nai peuhmah lo ahih manin ah public school pen hih nangawn zong biakna makaite i sung panin ah public school a kihong pan hi in ah, middle school om nai lo, high school te om nai lo in ah, middle school le high school a kah nop tak uh ciangin ah America panin ah England ah va pai vingveng in ah further study ci-in ah va kah uh hi. Tua zah dongin ah pilna a hanciamte tenbaw bek tawh khualzin lai-in ah tua bangin ah om uh hi. Ahi zongin ah lokhawh singpuakna bek tawh nuntakna hong piang khin lo in ah, cotton field i cihcih, Texas bang a minthang mahmah na pen cotton field ci-in ah pat lei, innkuan khat in ah pat acre 1000 bang pat bekbek cing ahih manin nasem ding tam kisam lua ahih manin ah mun tuamtuam panin ah sila tampi tak kila in ah pat khawng kicingsak hi. Pat tungtawn in ah puan tuamtuam kigan ah jeans cih bang khawng piangkhia maw. Mihau khat in nasem tampipi nei ahih manin Nashville, Tennessee, Nashville a kisat cil in ah member, population pen 300 le ci khawng bek pha in a lang pen sila kici hi. Bang hanga a lei ngakte le sila a langlang bang om hiam cih leh pilna thupina hi. Ang tuni pen ka thulu pen pilna hi lo hi. Suahtakna. Tua in ah pilna nei khat in ah pilna nei lo pen a tul bangbangin makaih ahih manin ah, a yang gam ki-ukna hoihtakin suahtakna om tuan loin British colony sungah British te i England, the Great British hi a i cici mate Kawlpau ah British hi a, England te i khut nuai ah kiom veve ahih man suahtakna taktak kinei zo lo ahih man ci-in ah state 13 te, tuni ka thugen pen Independence Day ni mahmah bang zuzen in cin. Nasia takin ah hong hanciam uh in ah suahtakna hong lak, hong ngah dingin ah British te khut sung pan lak dingin ah hong hanciam tak uh ciangin ah, den a gensa mah bang July ni kha ni 4 ni 1776 kum in ah hong ngah hi. British te khut sung pan ah suahtakna a ngah uh hangin ah ci ni, mi khempeuh in suahtakna ngah nai tuan lo hi. Ngah nai tuan lo in ah, mivomte in suahtakna ngah nai tuan lo, numeite bang sangah kilutsak vet lo, numei le ui sangah lut thei lo ding cih thukhun om lai hi tua hun lai. Public school te numei sang kikahsak nai lo hi. Ahi zong New Orleans ah RC, sanggam RC te i hanciamna tawh numei le pasal sangkah khop theihna hong bawl uh in ah, tua pen 1800 le cih ciang hong hi pan hi. Lamdang mahmah hi. Minam kideidanna nasia lua, mizawng mihau kideidanna nasia lua ahih manin ah, hih bang tawh piang kei ei ci-in ah, nasia takin ah civil war, tualgal lianpi hong piang hi. Mivom le mikang kideidanna, mihau le sila kideidanna hangin ah, kum 5 sung nasia takin ah hong kido in ah, Republican cih party hong piangkhia hi. Republican Party hong piangkhia in ah, hong piankhiat tak ciang tua a phuanpipa pen kua hiam cih leh Abraham Lincoln hi. US kumpi a sem a 16 veina. Republican Party cih hong phuankhia in ah, bangbang ahi zongin ah hih gamah suahtakna, mi khempeuh a ding freedom a hih theihna dingin ah gamphut founding members ten a gel mah bangin ah mi khempeuh liangko kikim ah, kikim in ah suahtakna om hen ci-in ah Martin Luther Junior te ahi zongin ah hong hanciam tak uh ciangin ah Abraham Lincoln i kumpi sep hun sungin ah nasia takin ah liangko kikimna, numeite nangawn in zong tua hun lai kampau pau pak ni ci leng vote khiat theihna, sangkah theihna ahi zongin, tua khit tak ciangin ah nasep theihna, galkap nangawn suah theihna nasia takin ah hong om to hi. Abraham Lincoln in ah ama hun sungah tua suahtakna pia hi napi in New York khuapi gei-a tuipi dawkah Liberty Statue pen po nai lo lai hi. Bang hangin ah tua Liberty Statue a kici numei khat in ah suahtakna lianpi tua tengah kiphut thei hiam cih leh, leitung bup ah democracy gam a khauh mahmah le a thupi mahmah a, a kingaihsunte sung pan a khauh phadiak piantitte in ah US gam i cih pen refugee tampi tak a letkhante, tua khit tak ciangin ah numei pasal ahi zongin ah, sila sila lo cih bang om lo in ah suak taktakin ah liangko kikim a a kimakaih gam ahih manin democracy gam taktak hi ei cih ciaptehna, thukimpihna piantit gam panin ah khak vengveng in ah 1885 June kha 17 ni-in ah New York tuipi dawk hong tung hi. Tua ni a kipanin ah Liberty Statue a kici New York khuapi tuipi dawkah hong kisuan theihna tua hang hi. Mi khempeuh kilungdam in ah, leitung mi khempeuh zong kilungdam in ah, aw, numei pasal cih bang om nawn lo, sila sila lo cih bang om nawn lo cih leitungah a minthang mahmah US gam panin zong hong om thei tai maw cih kilungdam mahmah in ah suahtakna lianpi a omna tua Liberty Statue hangin ah leitung ah tua thu thang lo mahmah in ah US nangawn mi khempeuh a utna le US vang tua Liberty Statue hangin ah hong piangkhia hi. Ka gen nop bang hiam cih leh, ute naute aw, Kha Siangtho hanga suahtakna cih pen a lamdang dan. I Lai Siangtho simna ah a tung lamah Korin nihna a lian 3 a neu 12, 13, 14, 15 pan sim leng, tua hun laitaka mite in ah Lai Siangtho lui a sim, Lai Siangtho lui sung a sim tak uh ciangin ah Pasian a muh zah ding mu thei lo in ah Lai Siangtho lui in ah amaute mit liahsak hi ci hi. Bangci liahsak hiam cih leh Pasian in vangliatna tawh tua thukham sawmte, suangpek nihte Mosi a piak laitakin Pasian vanglian lua mahmah ahih manin ah a vang Pasian vangliatna pen Mosi maitang nangawn lawh in ah, a vanglian mahmah Pasian in ama khut sungah tua suangpek nih pen Mosi a piakna ciang, Mosi a suangpek nih zong vanglian, a sungah thu zong vanglian, a Mosi nangawn a maitang vangtang in ah Israel mite mai a paitak ciangin ah Israel mite in ah tua Mosi mu thei lo hi, a maitang hi. Tua ahih man Mosi in ah a mai pen mipite tawh a kimuh theihna, a kiho theihna in ah a mai khu hi. Tua a mai a khuh mah bangin ah mi pawlkhatte in ah, tua hun laitaka mi pawlkhatte in, sawltak Paul i hun laitaka mi pawlkhatte in Lai Siangtho a sim tak uh ciangin Mosi in a mai a liah mah bangin Lai Siangtho hangin ah mite maitang kiliah hi ci. Lamdang. Lai Siangtho i cih pen nuntakna liauliau ding bek hi lo in ah mi pawlkhatte adingin sihna zong piang thei hi. Lai Siangtho i cih pen nuntakna lampi in ah mimawh khat pen a mawhna pan kisik kikin Pasian zuan le nuntakna piang hi. Mi a sia mahmah khat pen zu guih thei kham thei a khoih khoih khat pen hih Lai Siangtho tungtawn in ah kikhel thei hi. Hih Lai Siangtho a sang thei het lo. Hih Lai Siangtho a um mite a simmawh mahmah zong a that ngam. Tua zah dongah a ngongtat Lai Siangtho a mudah mahmah mi khat pen hih Lai Siangtho um mahmah hileh a muhdahna sangin a nuntakna pen kikhel zaw ahih manin hih Lai Siangtho tungtawnin a nuntakna kikhel in ama nuntakna Lai Siangtho deih a pia ngam tampi tak om hi. Lai Siangtho sungah nuntakna le sihna om ka cihna hi. Topa minthanna tang ta hen. Ute naute aw, i mai Lai Siangtho om hi. Nuntakna ding i zang hiam? Sihna ding i zang hiam? Tua pen nang i khensatna sungah om a, kuamah khensatna tua kinga lo hi. Kha Siangtho sungah suahtakna cih pen ka gen nuam lai hi. Pasian a vangliatna khempeuh tawh paisuk in ah, a piak theih dingin ah tua a mipa a vangliatsak kei leh si ding hi mawk hi. Pasian a mu peuhpeuh si ahih tak ciangin. Tua ciang Pasian tawh kimuh nak leh Pasian vangliatna hong tan kisam ahi ve. A tawm a tam. Mosi pen Pasian vangliatna tawh kidim in ah om hi. Ahi zong tua Pasian vangliatna tawh a kidim Mosi pen mite a dingin ah a nawngkai pen suak hi. Mu thei lo uh hi. Mu zo lo uh hi. Kiho thei lo uh hi. Bang hang? Mi khempeuh Pasian vangliatna tawh kidim lo ahih ciangin. Tua in ah mi khempeuh lah Pasian vangliatna tawh lah kidim lo. Mi khempeuh lah tua Pasian vangliatna tawh kidim tua suangpek nih a khiatna lah thei lo. Tua ahih manin ah a vanglian mahmah tua Pasian thu pen suangpek tungah kigelh in ah, tua suangpek tungah a kigelh pen siampite le makaite in hilhcian a, a suan le a khakte hilhcian in ah, a mipite hilhcian in ah, tua bangin ah kihilh sawnsuk, kihilh sawnsuk in ah oral tradition tawh Israelte kum tampi tak kimakaih hi. Tuni dongin ah Israel mite Shema, Israel, Adonai Eloheinu Echad, Adonai Echad, not ngah nawn kei maw, nau tuang siam peuhmah hi ven hih lelete maw. Shema Israel, Adonai Eloheinu Echad, Adonai ci khat in. Ka tha bei pian e cia, ka awng ling pian e tuni maw, sorry, tawmna na theisiam un la. In tua hi in ah, hih thu pen vanglian lua mahmah in ah, a genkhelh vua leh a genkhial pen kithat ding. Tua 10 sunga dan a nuntak kei vua leh minam pan kihawlkhia ding cih lianlian tawh thukham pai ahih manin ah, mite in Pasian it sangin ah Pasian lauh ding le Pasian kihtak ding bekbek in ah a lungsim sungah om hi. Tua in ah Pasian thu thupi mahmah a, Paunak Lai Siangtho sung ahi zongin, Late Lai Siangtho sung ahi zongin, na thu in, ahih kei leh na kammal in, pilna in a cih khempeuh a khiatna pen tua thukham 10 a zaw deuh in ah a gennopna ahi hi. Ahi zong Israel mite khang hun ah leitung mite in ah Pasian i muh ding, Pasian tawh i ki-up ding pen tua thukham in hong deidan ahih manin ah mipi khempeuh hong huam lo ahih manin, mipi khempeuh a huam dingin ah Pasian pen mihing mah bangin ah nang le kei mahmah sun in ah sila lim lai-in hong paisuk in ah thukham i ciangtan, a ciangtan zah a gi a zaisak dingin ah, a tang zaisak zaw dingin ah Pasian mahmah mihing bang hong paisuk in ah a thukham pen, a ciangtan zah pen Israel gamgi sung bekah a ciangtan pen leitung mi khempeuhte tungah vak kawikawi un, lungdamna thubucing na tangko un a cih pen hong tangkosak dingin ah amah ngiat hong paisuk hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Aw Pasian le mite a kiho simin ah a vangliatna a kawm kul, ahih kei leh a vanglian lo bang a pai kul. Pasian bel mite bangin hong pai tak ciangin ah, mihing bang hong pai tak ciangin ah vangliatna tawh hong pai lo in ah sila lim bang pai in ah, sila lim bangin ah hong suak in ah mihing tektek mang sun hi ci-in ah Philippi a lian 2 a neu 6, 7 genna sungah kimu hi. I Lai Siangtho simna hih ci paisuk hi lehang, Pasian pen mihing bangin hong paisuk in ah, a hun a cinna ciang Calvary mualah a nunna bei in ah sisan luang in ah mimawhte leitung mi khempeuh a ding tatna sisan hong luangkhiasak hi. Lei-ah kivui in ah hong thokik in ah van ah kai in ah lungdamna thubucing gen ding a nungzuite vaikhak hi. Ahi zongin tua a gen thu ding pen, thuman thutak pen a gen a hun ding gen in ah, bang hun a gen ding, bang mun pan kipan ding cih gen in ah, gen pah un ci nai lo hi. Jerusalem ah ngak un ci hi. A thu teng khempeuh mah gen khin. Suangpek tungah hi nawn lo. Oral tawh, kam tawh gen khin. Leitung khempeuh vak koikoi un aw, lungdamna thubucing tangko un aw, a vek a gen, hilh khin. Ahi zongin vantung pan Kha Siangtho na ngah mah teng Jerusalem khua ah na ngak un ci-in ah ngaksak hi. A ngaksak khit tak ciangin ah a hun a cin ciang ci-in Pentecost Day nung nipi ahi a, tua ni tak ciangin ah vantung panin ah a Jesu mahmah kul a hong pai lo in ah, Sinai mual tungah a pai bangin hong pai lo zaw in ah, a Kha Siangtho, Kha Siangtho hihna tawh leitung mi khempeuh sungah om theih nam ding tawh, mun khempeuh a om theihna nam tawh, Kha tawh hong paisuk zaw in ah, amah um 120te sungah kidim takin ah tua Kha Siangtho tawh hong paisuk hi. Topa minthanna ngah kik ta hen. Kha Siangtho hong kibuan mi 120te in ngah, Kha Siangtho 120 pha cihna hi lo hi. Mangmuhna Lai Siangtho sung telhak mahmah mate. Kha Siangtho sagih, pawlpi sagih, pengkul sagih, gimna sagih, na khempeuh sagih vive gen, Kha Siangtho sagih cih zong om ahi ve. 120te Kha Siangtho a kidim tak uh ciang, Kha Siangtho 120 pha ci nai lo in ah, Pasian Kha ahih manin tua Pasian a um mi khempeuh pen a Kha Siangtho a piak tak ciang tua a Kha Siangtho a ngah zahzah pen Pasian pen tua mite in kicing cihna hi. A telsiam in Topa'n na hong sem ta hen. Jehovah Jireh, a kisiktawm, a kicing Pasian i cih pen ei teng khempeuh sung Kha Siangtho om ci ni ei. I Kawlgam a, Zogam a, mun khempeuh ama thu um mi khempeuh sungah tua Kha Siangtho om tak ciang, Kha Siangtho a teng, teng khat pha ta hi, teng nih pha ta hi cih bang hi lo hi. Pasian vangliatna a genna hi. Tua ahih manin a Lai Siangtho simna bang ci hiam cih leh, hun lui lai-a Lai Siangthote a sim tak uh ciang amau mai-ah liah bangin om phial mah ta se leh, Pasian in ah suang tungtawn ah hong piak ahi lo, i lungtang tungtawn in ah ama Kha Siangtho hong piak tak ciangin ah tua Mosi tungah a kipia sangin ah vanglian zaw lai hi ci Topa minthanna tang ta hen. Bang hanga vanglian zaw? Tuni-in nang le ken hih lai mun sa nopsakna i ngah theihna, kuang piak hi lopi, siapa hong piak hi lopi, sutno khuang tum a siam lawmlawm mana kilam cih zong hi lopi. Sutno zong piak thei kei. Tuni hun ukpa bang siam peuhmah mate, hi lianlian mal khat zong kipel het lo mate. A siam lua manin a nuam maw? Hi lo ve. Pasian Kha Siangtho in ah nopsakna hong piak tak ciangah i sungah tua suahtakna om hi lel ve aw. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Kha Siangtho sungah suahtakna cih pen hun beisa nang bangzah vei mawh cih tungah kinga lo hi. A lamdang dan. Mimawh penpen khat zong a mawhna khempeuh kisik kik in ah, Topa ka khial hi, hun beisa mimawh ka hi hi, nang kiang pan gamla pia ka pial khin hi. A mawh mahmah kim lai nangawn zong a mawhna pan kisik kik leh tua Kha Siangtho tawh kidim thei lai zen ve aw. Tua Kha Siangtho vangliatna cih pen laibu lemlem a, upadi lemlem a, pohmah tua zahte tawh tua khit ciangin ah suakta cih bang hi lo in ah, kum 5 sung sinsen Britain-te khut sungah deihtakin hanciam in gal kido in ah, tua tak ciangin ah suahtakna lankhai cih bang hi lo in ah, Kha Siangtho sunga suahtakna cih pen Kha Siangtho tawh na kidim hunhun ah suahtakna om hi. Halleluiah. Khutbeng Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Kha Siangtho sungah suahtak a nop dan zia aw. Kikhawm pai. I pai laitak tha ngah lo. Innkuan bang a nei lamten gen ni ci leng, nupa khawng zingsang tho tungtung kam i kituak lo vat khawng zingsang om thei e maw? Kiging khol lo. Ui upmawh lopi khat in na lehzak kha. En a hehna dia gen zong hi lo mate. Kikhawm pai ding. Ei hunpi ding kinak gin lua, meeting khawng a san liang a kici gawp in, tua khit ciangah a mai-a i kicihpihte a mai-a lam diaidiai bang baih lo ci mai ni. I upmawh loh teng kinawk kha thei e. A hiang Kha Siangtho sungah suahtakna cih pen hih mun sanah om in ah, Kha Siangtho ompihna sungah om ahih manin ah ama thupiang khat peuhmah tawh kisai kha lo hi. Topa minthanna tang ta hen. Zan nitak a na mangsiat tawh zong kisai kei. Na kamsiatna stock hoihte bang tulai stock thang peuhmah in stock bang pen 100 tawh lei a, a hauh suam bang ei mi ka theih tam peuhmah maw. Mi millionaire cite bia teng khat a leite lawmte 100 khawng tawh na siapiat sawm le siapiat ngun lo ding. I um maw za khang thei lo. Innkuan pawlkhat a innkuan min bel gen kei in a lei lian le a leite kivanvan den e maw ka nuih bang za liang. Stock khawng tawh siapiat na sawm le siapiat hun le tam lua. Stock tawh zong kisai kei, bangmah tawh zong kisai kei. Kha Siangtho pen Kha Siangtho bek tawh kisai hi. Topa minthanna tang ta hen. Ute naute aw, Kha Siangtho tawh omkhop sanggampa khawm tuang. Hua tengah om hi ci veng aw. Thupi ka sak mahmah a kammal khat tunin hel nuam ing. Sia Khup, ci bang. Zu ngawl bel nuam taktak sa ing ci. Bang hang? Kisuakta mahmah, an kam lim mahmah. Ci mai ve. Amah bang pen zu ka nek kei leh kun pawn zong ka ne vet kei, za zong ka tep kei ci. Hong kimawk phat kei cin aw, ken ciam aw. Ka takpi hi ci. Aw, tua dawt lo pian na gen hi ven, um ngei lawm. Na thugen um, hong um limlim ing. Cin, ai ma, man takpi hi ciam aw. Zu ne ne, kei hong zu ne ngei ing a tuam a tam, tua zah pia suai a, a sensang lua bel hi keng. A iang, sensang a cih nam khempeuh ciam ing. Zu nek loh khawng a nop dan zia pen, zatep loh khawng a nop dan zia pen, kisuantakna khat zong om vet lo e maw. Zatep loh mana piangthak hi zenzen lo, zu dawn loh mana piangthak lo. Khawmtuang zu na dawn loh mana piangthak na kisak leh piangthak nai lo na hi. Pianthakna hi nai lo. Zu ngawl mana pianthakna hi nai zenzen lo. A iang, pianthakna tawh kineh lo ta hi mawk ahi ve. Halleluiah. Sen khat kah tu lai pak ning. Khangno ni zan nitak ka khitui tampi tak luang. Nautuang in thu gen, thungetna a ban masiate neihsak hen ci, nih le nih kilen ding ci, kei bang, kei pai hih tengah tawpna thungen ding a siate ui a man masiah ka nget mantan ngetsak. A vek a ngen man lo. Nih ta, nih ta, nih ta. Nang bang prayer request nei na hiam? Dong, ngetsak, ka khitui luang. Thupi sa thei lua. Ang tunin ka gen nop pen bang hiam cih leh, high school zo nai lo. High school, tuni a high school a zote hong kisak theih ping, lungdam ping. Mi khempeuh a ding ka gen hi. High school sangkah, high school man nai lo pi a lawm ngaihna nei nei ngei leh a khial khin na hi. Mawhna neihte ci nai keng. Mawhna tawh kineh ta lua, lawm ngaih neih pen. High school zo nai lo, lawm ngaih nih le thum nei na hi khit limlim leh lungkham huai ta na hi. Bang hang? Na mawhsut ding tam lua. Mawhsut ding tampi tak na neih khit ciang pasal nei zi nei na hih leh kisuantakna tam lua hi. Thupha i ngahna ding mawhsut ding tam lua. Lawm ngaih nei khempeuh khial ka ci, mawh ka ci nai kei. Lawm ngaih nei khempeuh a tamzaw khial hi. Lawm ngaih nei het lo a, nei het het lo a, pasal nei tam lua, zi nei tam lua. Lawm ngaih na hauh mana vang nei na kisak leh, lawm ngaih nih le thum, li le nga na neih ngeingei leh mi kamsia na hi hi, cih ka gen nuam hi. Khangno hunah hun tom zang, hunpi zang ten, senior college ten, biakinn ah gen ni ka ut mahmah pen, high school ka khah lai-in ah lawm ngaih ka kipan kha in ka tun zah ding ka tung zo kei, ci-a mawhsut tampi tak om le ut ka hi ve. US gamah i pawlpite phatuam, Zomite US gamah high school kah sungin ah lawm ngaih boyfriend girlfriend nei vetvet lo ding, deih vetvet lo ding ah biakinn khempeuh ah khil le ut ing. Tua dingin Topa'n i pawlpi zong thupha hong pia ta hen. Lawm ngaih na neih manin bang phatuam, na phatuamna khat zong om lo hi. Boyfriend girlfriend na neih manin ah na laitan na tun zah ding na tung kei hi. Kimawl na siam zah ding na siam kei hi. Na zuih ding khat peuhpeuh na zuihna na lawhcing kei hi. Ken tel lua e maw? Ka cih takpi hi. Pawlkhatte melhoih kisa, nang melhoih kisak thupi lo, min melhoih hong sak ding bek thupi hi. Korea te bang thupi, a thupi in lam gen leng, a thupi lohna nak tam lua, a yang a thupina khat gen leng. Mel hoih thei mahmah, makeup bang siam thei mahmah, amau le amau hoih kisa khol lo ei mahmah. Hoih kisa lua cih bang amau nei lo. A yang en hoihsa, a hamphatna uh ei ve tua pen. Nang hoih lo la kisa tuan lo ding, hoih la kisa lo lo ding. Min hua a kizem dan man tak ei, a sambawl dan man tak ei, hong cih ding thupi hi. Bang hang? Khami hihna sungah tuate khatin kihel hi. Halleluiah. Lawmngaihna na neih manin ah, tunin na mawhna, mawh hi teh hong ci keng, khial hi teh hong ci bek hi. I'm not talking only sexual immorality. I'm preaching more than that. Tua pen Mangpau thei dite bek tungah ka gen hi maw. Nu le pa mawhna bawlna ka genna hi kei, nu le pa mawhna sangah a lianzaw ka genna hi zaw. Ute naute aw, hih lai mun sangah a tung khin Zomite pilna siamna i mai-ah inn pana i kah thei ding PhD tampi tak om hi. Dena thupanna ka gen hi. US gam panin ah high school a sin theihna dingin ah England ah pai uh ahi, a ci lai-in ah kum 100 sung. Sangkahna baih het lo hi ve. Tan 4 hong cih bang om lo, tan 10 hong cih bang lo, private school hi. Tua pen biakinn pana Sunday school dan na masang a kihong ahi ve. Tun no public school ci-in ah, private ci-in tua teng khempeuh pen private school a na kah uh zongin ah tan 4 hong lo kici lo, tan 10 hong lo kici lo. Na sangkahna bangbang pilna hong kisimsak. Ei lamah kumpi sang sangkahte bek tan a kisim hi lo maw? A dang ate tan peuhmah kisim lo. Bangzah takin pilna a nei zong tan a kisim lo. Ko bang PhD ngah kei ve. Leitungah boih sang penpen mate. Laitan a kuaman simsak lo. Bang hang? Kumpi sangah i sang kikah zo lo ah i cianga, i nu le pa, i nusia baih, innkuan sung kamsia, sang ang kikha lo. Inn pan tai khat dong keng kital kaih ngei ve, sang kah lo ding, lo kuan ding kici. Kai teng zuksuk, ka pumpi zuk ang kital kaih ngei hi. Sang kah nuam a ka neu tung a si dektak hi. Ka sanggamte ka mawhsakna hi kei. Pilna thupi mahmah ahih manin ah high school ciang peuhmah ah lawmngaihna in nong tutkhop vua leh maizum thei un ci hong gen nuam ing. Shame on you. US gam ah kuamah maizum lo. Nupa banga tukhawm lenlan kei. A kiteng suakte bel thupi sa ing. Kum 18 i phak a pasal i neih leh na kiten suak bel tua thupi lua. Kei bang sangkah sangkah in ah tua pa gen bang pen ka khangual hi in tu nei kei in ah kei ka tate lai luat ngahsak a baihat piakpiak a om lai mate heh suak mahmah hi ve. Lawmpa tu nei a vak valval tai ve. Pasal na neih leh nei in, hampha lua hi teh, Topa thupha hi. Lawmngaih nei kei zong ci keng, na neih leh tenpih in, phamawh lo. Ahi zong kong gen aw, pilna ah, ute naute aw, high school ciangciangah lawmngaih khat zong kipan vet kei un. Kiteng dek het lo ding uh teh, a tamzawng lam in ing. Na kiten vua leh lah thupha hi, mopawi bawl ding hi hang. Siate a mansa in om hi. Sia Michael i siampi puan a zat nai lo khat om lai hi. A tawpna ka gen nop in ah, high school zote, tuni a zote thupi sa mahmah hi. Praise and worship nuamsa hi. Pasian nasem nuamsa hi. Khantung bang gen ni ci leng thupi sa mahmah hi. Pasian min phat, a mailam ding maizum ngei lo hi. Manzah in ah Pasian na sem hi. Biaktungte a tungah buai den hi. Kikhop hun sim in ah, sanggampa biaktung bang pen lam den in ah, Pasian min phat nuamsa mahmah in ah, niangsan bang hiah lamdang hi ven. Skill. Kei pen guitar siam lo, a hilh dan siam e, kei theih ciangciang. Niangsan lamdang sa hi. A samsau hi. Mel hoih mahmah, lawmngaih a nei lam kei bang thei nai lo ing. Kisa thei mahmah kei ven. Ka gen kha lo om. Kuam. Kim Boih. Thupit dan. Amau nuntakna tel kim keng. Ahi zongin ah, i kikhop khit tak ciangin ah nai khat nai nih a hun pia in ah, pawlpi in Facebook a ding in ah Pasian na sem Kim Boih hi. Khutbetna tawh tua teng pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Khangnote aw, note tungah i pawlpi maban lianpi tampi tak om hi. I Zomite maban tampi tak om a, lawmngaih tawh buai kei un. Lawmngaih tampi tak neihna pen mawhsutna ding tam lua, i nawngkai lua, kisikna tam lua. I pilna ding i gei om hi, i pam ah om hi. Ahi zongin ah mawhna bangzah takin nei phial mah ta se lehang, Kha Siangtho sungah i kibual nak leh, nang bangzah vei mawh, nang bangzah vei khial, na ngimna gina mawh gina lo, Topa in hong kal ngei lo ah bang hun bang hun ah aman hong letkhan zel hi ve aw. Tua Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Kum bangzah vei sia in ah i sanggamte in hong deih nawn lo, i innkuanpihte hong deih nawn lo, i pawlpite in hong mu peih nawn lo ding banga kingaihsun ei leh i gamla pia kikoih, lawm zong kuaman hong deih nawn lo ding i kingaihsun laitakin ah, ute naute aw, ama kiang zuan lehang Kha Siangtho in hong suahtaksak leh suakta taktakte i hi a, Kha Siangtho sungah phiatla na om in ah, Kha Siangtho sungah pilna namcin om in ah, Kha Siangtho sungah lungnop suahtakna a kicing om hi. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei leh, chairman pa tawh hunte ap kik ni.